တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝိညာဉ်ကောင်းသော ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ သားကောင်းရတနာရစေဖို့ရန် အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ထို့သောကြောင့် ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားတော်မူကြပါ။ Parittaṃ yaṃ bhadantassa niṭṭhitaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhadantassa niṭṭhitaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhadantassa niṭṭhitaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhadantassa niṭṭhitaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhadantassa niṭṭhitaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhadantassa niṭṭhitaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Soṇḍenaṃ gabbavutthānaṃ yaṃ sattaditthi tiṅgaṇe. Theratthaṅgulimālattha lokanathena patiṭṭhaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitadānadhovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Soṇḍenaṃ gabbavutthānaṃ yaṃ sattaditthi tiṅgaṇe. Theratthaṅgulimālattha lokanathena patiṭṭhaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitadānadhovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Soṇḍenaṃ gabbavutthānaṃ yaṃ sattaditthi tiṅgaṇe. Theratthaṅgulimālattha lokanathena patiṭṭhaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitadānadhovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Soṇḍenaṃ gabbavutthānaṃ yaṃ sattaditthi tiṅgaṇe. Theratthaṅgulimālattha lokanathena patiṭṭhaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitadānadhovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Soṇḍenaṃ gabbavutthānaṃ yaṃ sattaditthi tiṅgaṇe. Theratthaṅgulimālattha lokanathena patiṭṭhaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitadānadhovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Soṇḍenaṃ gabbavutthānaṃ yaṃ sattaditthi tiṅgaṇe. Theratthaṅgulimālattha lokanathena patiṭṭhaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitadānadhovanaṃ. Udakampi vinateti tappameva parittāyaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ satthatthīti tiṅgani. Therataṅgulimālattha lokanāthena patiṭṭhitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha nittena ṭhānadovanaṃ. Udakampi vinateti tappameva parittāyaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ satthatthīti tiṅgani. Therataṅgulimālattha lokanāthena patiṭṭhitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha nittena ṭhānadovanaṃ. Udakampi vinateti tappameva parittāyaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ satthatthīti tiṅgani. Therataṅgulimālattha lokanāthena patiṭṭhitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha nittena ṭhānadovanaṃ. Udakampi vinateti tappameva parittāyaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ satthatthīti tiṅgani. Therataṅgulimālattha lokanāthena patiṭṭhitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha nittena ṭhānadovanaṃ. Udakampi vinateti tappameva parittāyaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ satthatthīti tiṅgani. Therataṅgulimālattha lokanāthena patiṭṭhitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha nittena ṭhānadovanaṃ. Udakampi vinateti tappameva parittāyaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ satthatthīti tiṅgani. Therataṅgulimālattha lokanāthena patiṭṭhitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi taññeva pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitaṃ ṭhānadovanaṃ, udakampi vinateti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitaṃ ṭhānadovanaṃ, udakampi vinateti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitaṃ ṭhānadovanaṃ, udakampi vinateti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitaṃ ṭhānadovanaṃ, udakampi vinateti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitaṃ ṭhānadovanaṃ, udakampi vinateti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhitaṃ ṭhānadovanaṃ, udakampi vinateti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhāvutthānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhāvutthānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhāvutthānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhāvutthānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhāvutthānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhāvutthānaṃ ye ca sādheti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Tuṇḍīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jāteti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yasohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci ca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Tuṇḍīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jāteti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yasohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci ca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Tuṇḍīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jāteti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yasohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci ca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Tuṇḍīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jāteti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yasohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci ca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Tuṇḍīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jāteti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yasohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi kiñci ca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantattha niṭṭhina ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Tuṇḍīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jāteti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yasohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, Nābhijānāmi tiñcica pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena tuṭṭhī te hotu tuṭṭhī kappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ.